Pamirsa, ring panguntat bulan Maret sané lintang, panglimbakan kasus anyar COVID-19 mawali nincap saking rahina sadurungnyané. Kawéntenan satak diri pasién kauningin keni panglalah virus corona, sapinih ageng rauh saking Denpasar, sané kantun mungguh ring zona merah. Anutin saking rata-rata pawewehan kasus harian, Bali mungguh ring peringkat keenem nasional antuk wilangan 109 kasus. Panincapan pasién anyar sané keni panglalah COVID-19 ring Bali rauh mangkin kantun nglimbak. Tetiga zona merah inggih punika Denpasar, Tabanan miwah Buleleng rahina dibi kauningin ngwewehin pasién anyar antuk 62, 19 miwah 22 diri. Asapunika taler wénten rauh saking Kabupatén tiosan antuk 11 kasus anyar. Kalih diri warga negara asing taler kajantenang keni COVID-19. Antuk wilangan kumulatif dadosnyané wénten langkungan 39 pasién sané katampenin olih Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali kantos mangkin. Indik kawéntenan pasién kénak rahina dibi kauningin wénten 152 diri. Ring kawéntenan inucap Denpasar nguningayang 46 diri, Badung 22 diri, Tabanan miwah Buleleng antuk 25 diri, Klungkung nem diri, Gianyar limang diri, Bangli petang diri, Jembrana tigang diri miwah Karangasem adiri. Saking kabupatén taler nguningayang sida pasién kénak. Dadosnyané wilangan pasién kénak ring Provinsi Bali rahina dibi kantos langkungan 37 diri. Asapunika taler rahina dibi Denpasar taler nguningayang indik pasién sané padem inggih punika antuk tigang diri saking kawéntenan nem pasién padem. Lianan punika rauh saking Tabanan, kalih diri, Karangasem antuk asiki kasus pasién padem, dadosnyané wilangan pasién sané padem kantos rahina dibi wénten langkungan 1000 diri. Raris indik pasién sané kantun karawat wénten langkungan 1300 diri. Sajeroning pamargin vaksinasi massal sané kantun kalaksanayang, kapiang sida naas panglalah COVID-19. Pemprov Bali taler ampangapti krama sayan disiplin nglaksanayang 6M, inggih punika patut nganggén masker sané patut, nyaga jarak, ngwajikin tangan, nénten malelungan, nincap imun, tur anutin samian pawarah saking pemerintah. Rahadi, Bali Post, nguningayang.